Kehn ma micro-mwa. Ahpw tohn mwohni, a kohdohn sakau. Dahme, pekipeki, ke mie nanleng. Lang nehka soumwahu. Ahpw tohn mwohni rahnwet, a e pil men iang parakapw nim pihro. Mwahu kir. Ma ke men samwala nanleng, nsenomw. Alen mwo, ke pahn samwala nanleng. Mehn nipe mihmihte, a nimnime sakau. Ketiket oses pwa. A mwahu. Iang enjoy parakapw.